Kardom, nili mena mosong hang, lepen nili ke, silong KSA long kongchun bang pusi klempon bong. Kardom, nili men thare babu pro, nili stame factory KSA long kongchun bang pusi klempon bong. Kardom nili mena konteron, lepen nili Tesco KSA long kongchun bang pusi klempon bong. Toh, lasi nili tum ladak puni ke cingrum iya ke dam tang nipai pli citia ceklo India government, Assam government, laban Karbi Anglong, Arlo song atum song trok atum lamdon ka cetok putak si nili tum dak cingrum I hala so lamdon ke wan pen nili tum ningarong lo lamdon cetok pu pen nili tum ningarong lo lapan hala lamdon ka cetok pen development Karbi Anglong apa cing thur thu ji phan Karbi khai phan ke du ke thak pareng me mu cho ji phan la hui ke wan apon ni litum alang litum phan ki ro sida me pilo sida me hala suang bong ni litum ning kang sam dun de ni litum rat aso tum ki kroi dun de hajat sida me ni litum thek long pop lo lasi non kacing rum inang kok mate non ni litum ladak kacing rum pen ang litum ang nu kaning jain inang kok katheta la helo jasimet pet ke lamdon ka chetok long clause 2.3 do hala so clause 2.3 lang dam lo pulo tang te ilitum karbia khai tum phan ke meme dat khangjang la jong si nang implement dat tang lo nang pachun tang lo pulo te ilitum karbia khai karbia so tum ke mek ke char do jian crack kan ta vedaji lasi nilitum jong his dame lasu inghoi kep ke bang aso phan ki pi mate kadu ka ve phan kang pu pidang ke che don dun si un e lapen jong his dame che don dun de vi phik bu prup sita pen sitame nilitum che dan ji che song ji lapen son thak thak si lamdon ka che top kolong kaprek do olang lasu ka che tok long sitame asiktin le tum phan ki mi le ki wan pet kali la ilitum Karbi atum majakong KECC jasemet Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kapabob ji alamdon hala hailong kachekroi an pod ke papraving pensi klempon ji pusi lamdon along tokpon nang litum ladak stamet hek long po la Karbi Anglong Autonomous Council la kicheng si number 2 long lamdon jetok dak ke la chatwing pensi klem ji pusi tamet development hai hui lang dam lu pulote claim ta hai mate lang pon po pader pik chia so akam sai de lapu pulote konat si tum phan development tong leke wang lang der pik khangjang po sta me jakong ke dam ji bang ke tong silo si tum long kan jakong dam et po lapan bang asu so bengali tum la bangasena tum yong si ing hoi kep long lo pulote ilitum Karbia khai tum ke kereng dunjia war sai se velo bangge bidi lang lo nang klem pojat po ilitum mek cha dunjia krak se velo non stame la so war sai pipin stame bange thom banga so a iam nang do dun elo da KECC lo la ke pek pon ave pin stame la tum nang do dun dang dat non bang ke pek thulang ba da bang kre thom do po bang kre thom ako hala governor pa nako nang kan nominate dunji do thulang hala ta bang throk lapu pulo te ko anlo non ke dota bang kre nar ke baksi pleng ro lasi ilitum lason ke claim ke da ning polo team Karbi Anglong atum hans ta me ning samse delo nang litum jasemet ke CM ake hai tuliram rong hang lapen ake hai MP Huran Singh be alang litum matha pami ben sila hai king kam se joining apolo rat asu tum hansi nang tum lah suang hoi sta me nang litum kang nilong rat a joine pen si nang litum la hayang hoi ta me ing nilong pen council long sta me chpahem phulong lo rat asu nang tum matha pon si judge sta me king kam se joining ji non ke nang litum up e that man me that ben a job Karbi asu tum phan aning e pasik sak aning e pareng no aning e pa o aning e padu arlo song tum ko anlo ne ga chi song alang tum phan sta me non ke paluder son si mandar lo alang tum kache song pi ke che song nak lo
bang asu bang akai pan si song pirong la sinang le tum matha pa me ben king kam chen george det pen pot ke ni le tum ning sam se der lo la penang le tum yong si la pusi klem bom lang matha bom lang pulote Karbiang Long Autonomous Council ang hoi nang le tum COC nang le tum cari nang le Apo ke hai ami song ham Shillong case in ben close 2.3 apa tak pin aning jit no la so close ben karbi khe kan kon kisung mala ben long ke wang ji arni long ke kan ke wang ji arni kon si karbi khe kan kapere ni member ala ni je pamilo tham pamilo most of it isi Ladakh ni kan injit ang kan tung ke lapu hello non melom ni tum social media long long te karbi so ni so la ben karbi akhe kan attention and divert gear song si ni le thek dam lo athima bina Aratum ke 2.3 of the Nigeria Ladakh can sit under open category for all communities of the Nigeria Ladakh. How will the Chisona ko? Na penilitum landam kute that nitum theglong lo that landam ka chito lo article 244A ke ave la pen implement me ko work theglong lo sta me kadera tu bina an ke ani kisudu ma de kacha ko to bang ve dolo basta me jumso na bang ke nitum mathapona ko la pen chisong na ko so apa lada de मतलब close 2.1 la pen 2.2 la mandam lo te da ke Karbiang Long Autonomous Council han jakong ka bobi aron si tok anglo da ke bangkeng sangsus tum ta jakong nang chira dinji jakong do la pen Karbiang Long akhe tum han jakong ka bobi a close 2.1 2.2 long ke da la nam lo te la expeditiously la pen expedite da alang tum prapjin pen pachut ko la so 2.1 pen 2.2 ke si alang itu menjaga nak long dong gila ale celong dong nanti long ke alang itu prabjin pen pacun po kusi dak tokon lo tapi itu langdam itu list of development project long dak kapre development one lo langdam kasih token dak langdam itu dak ke laso aciklo pen pangceng po la pen laso anikan patang ko kutok ang ave isi deadline ave det langam te lasi isi kaphere ni me alam da ke monopi mate alam itu kimki dat tek mate la ha muslim dat tek lasi ni tum da ke tok ang ave det laso nikan non nikan po nikan tro kapi laso la mate point 1 point 2 muslim la pachun bet ko kita on kita ang ave det la det la tulang lada je la angkando kot akarbi tumpan korte injir tumpan angkando akarbi tumpan STH grant ko da grant ko puta tokte da ke me puta grant ta hai puta lage nitum non nikan mate nikan poke api tong chuni chini ne mate chunche de ta hai je lage nitum ning che thedang nge lasi lada te la pen 3.1 long mandamo tenang itu dah UPSC long kerbi la government of India UPSC ko conduct tumhan Karbiang Long area adisoning sumate candidate tumhan MIL pakung jokot ko mate la tum pakung jokot ham si cikidang ko daka me pusito la tum hungjok nilu tum hungjok ko le Karbiang Long do student mate candidate tum jokot ko le to la da mentu tong chuni mate chunchi det hai asi ni tum Tomona pila la bang 3.1 chundet stame Karbiang Long do akarbi tumsi candidate sunti tok khoji la pen outside living Karbiang KAC area ke la tumke tok nang kom la da isilo la sini la langam thailo kute ni ki pudam ni ke la so langdon kutha ke ni chedon de la pen mostly 2.3 ta to 10 sit under open category all communities la bang chedon dunde belo ni pen ke strongly opposed law la pen article 244 avedet stame la so people avedet la pen implement with that you chistono ko la pen la so join si la so langdon bang ke chistono theke mate ni lidete no ni tum da dosar stame la pen ratu stame chistono theke la si la so langdon bang ke langam elote rata tum pina antu ani kang samsi si on la si ni tum ke na chistono theke la so langdon ke alang itu kani je tang sam thosi ni listemate close to 2.3 bang ke chedon the ke athe la bang Karbiang Long non ke bang ji lang la hello aka hinu nei mate kapthir mi nei lo basi ong dung ata ta chedon de la pen ni listemate chedon de lo ason ta taxi pulang iteron sang hopen kani je pon close to 2.1 2.2 la pen UPSC long elitum MIL kitok jok pro ji alam la bang sta chedon de lo athe ta hai si tok chot la pen adun chu bang ke development along stame ke men tu si claim ke dai malata
tokte la ta chidon de the la si isi alam mangi hala karbi anglong ang tan kido akar bia to ha same STH kota mate ST Hills kota pipo ku hala ta hai ku alam si tok chok la si la bang solam don bang ke litum apan jisamet pe ke besen alam don leke ban gali the litum han ka pere mi alam lok si keto alang li kithana som 2.1 pe 2.2 bang ke karbi anglong no karbi anglong tamas council aja kong apa bob ye phan ke pram jim pen implement ko pula ta top ta la si la sona khat yom si development along top ta ko tela ta litum masap so awar sai ke medo la sona khat si jisamet pen ni kecuni kang tung bang ke receive kang tang ki ora so apang phan nali tum phani tum bi hek pen arjulong lot ta pen nali tum phani tum min thik long men se karbi ang long dan tum nok bi tu kuning thik long men se ke dolos stamina li tum hala bang so hu the ke ching hon pen sinali tum habit haram ko an ni bang kharo ko an ni nali tum apram dam nali te bos ta pin yar ni nali tum samet pet non ki do bom asong chok po tum nali tum labang so lam don ka chitok bang ke nali tum the ke ching hon kan ni lo labang ke the ka pe ji ang thek siman den lo a the labang so dim lo bang mate ke chia su itum karbi pena para pansi ngali tu bang dim pek pondelo sonsi non ke ongdu karbi long ara bang ke mo ngali tu ke bang jilang arni bang ke ngali tu ma pansi khurki mo long atai de poko las article 244 is the me bang solam don long ave te bos tanali tu labang solam don bang ke upi ke matha la pen kuson ke matha ben sinali tu labang solam don compromise det penali tu singe charge pidri genma lasi labang so alam dono bangke nilitum lada ka chitong arat na pen ongdung karbiang long arat bangke chik donon de la pen labang so alam dono bangke nilitum ka duk ka vista me chikroi thek thelo la pen chidon thek thelo